Bien, salut à tous, je vais vous présenter cette fois-ci un équipement que j'ai réalisé moi-même, fait maison on va dire. C'est donc une scie fils, donc avec une chaîne de tronçonneuse. Voilà. Beaucoup de monde connaît ce genre d'outil. Donc j'ai fait deux boucles en paracorde et j'ai fait des poignées avec un morceau de nylon. Voilà, une chaîne de tronçonneuse toute simple, je l'ai raccourci un peu. Et donc on va tester ça. Donc voici, alors on va s'attaquer à cet arbre qui a un assez bon diamètre. Alors, voici, et on y va. Voilà, c'est l'inconvénient des chaînes de tronçonneuse quand elles sont pas bien tendues. On va essayer de détendre. Voilà. Et on repart de l'autre côté. Donc voilà, il n'a pas trop résisté. Ça a été un peu difficile quand il s'est pris dedans, quand la chaîne s'est bloquée. Ce qui est normal avec le poids de l'arbre. Et la chaîne n'était pas assez tendue. Mais bon, c'est un bon résultat. Ça marche plutôt bien. Voilà, au lieu de la commander sur internet. Voilà. Une scie tronçonneuse faite maison avec 3 fois rien et c'est très efficace. En un rien de temps, elle a scié ce morceau, cet arbre qui était assez épais. Donc bien sûr on peut l'utiliser seul, comme ceci, ou alors à deux, en tendant bien la chaîne. Donc voilà, Là, on voit les résultats. Ça permet de faire des coupes nettes.
Et là, voilà, ça peut vous faire des coupes nettes si vous avez besoin de... Pour pas blesser quelqu'un, par exemple, si quelqu'un passe et tombe, il aura moins de chances de se blesser. Donc voilà, coupe nette. Voilà, là aussi dans l'abri de se faire un... Donc voilà aussi, là aussi dans l'optique de se faire un abri assez rapidement, il faut qu'on se coupe une branche assez grosse. Avec ça, ça va sans souci. Voilà. Hein. Là, on est prêt à faire du bois pour se réchauffer. Donc voilà, je vous dis merci d'avoir regardé cette vidéo. Merci à mon caméraman aussi. Et je vous dis à bientôt pour de prochaines vidéos. Allez, salut!